Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti muna apasa teserye tayo itaalawas a napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay aday ito lang ti sweldong lakay. Sapay gumata nga kiti agas ti anak ta. Ano sama? Taday tamat nga rod tinabati. Ado man ti paggastuan ni di opisina. Dakkel mo't ngamin unay tinaksay lakay. Sapay awan bagas kun iso amin ng iji kusina. Anya nga rod. Alangan mat, asa anak nga agmerienda di opisina. Kat mabisinak mat. Adala ko maagawir, tapno agtrabaho akmat. Narigat mo't ngamin ti agawir kan agtagibalay. Saan mat nga rod mabalin na siyak ti agawir? Si kamot nga rod agpadpadidi. Imbag ta nakita ka dito'y dalan. Nangagaw ti saritaan yu iti asawam idikalman. Ne, anya man ang tinangag yun nanang. Ay kakaasimot ti asawam amang benbenat iti sweldom. Apay akurang ti ititid mo iti asawam. Sus, alangan mat nga itid ko amin. Kasanuak pa'y ngayon nanang. Addan pamilyam. Isuda ko mati ipang pangrunam. Agyaman dakit di, taik ikakpay ida iti sweldok nanang. Ay, pagyamanan da ka diti kurang nga ititid mo. Ay, di kalamaasyan iti asawam. Nakaan-anos. Ne, katuray siyak mat. Naano sakmat nanang? Saan ko mat ida saksaktan? Ay, pudno. Saan mo idaasaksaktan iti pisikal? Ang saan nga ta masaksaktan ti asawam iti kaunggan na? Sinong batam ka din ni Dave? Nagtaarlakit din dayjay a lalaki. Saan ko pa'y asinungbatan gayam? Ngam, adamot panagayat mo kankwana. Saan ka di? Saan ko nga ilibak? Nabayag basitan nga agar-aram kanyak. Ngam, jakman amo. Takas la sa anak pa'y anak kasagana amang sungbat kan kuana. No siyak siguro ti inaram na. Ay, sinong bata ko na? Loka. Imbang tadi mo nga rod inaram. No saan ka kumaagayam? Siya kun ti mangaram. Mabalin ayamat asikapay ababae ti agaram. Kat, anya ko mati dakas na? Uy, sumungad manen ni Dave. Umay dito'y kantin. At naman ti manager ta di ti kantin. Ti para bayad. Hi, girls. Makikatugawak man? Of course. Kay kayat mi tap na dagbayad iti snack. Basta agtugawak iti asidag ni Elaine, ha? Okay lang asyak ti agbayad iti snack. Mabait lang nga ro ta umalisak dita. Tasika ti agtugaw iti asidag ni Elaine. Kakaiso na nga dagbayad. Oops. Agyamanak. Makatugaw ko manin ni napintas nga Elaine. Elaine, sung batam nga minin Siyak to ti maid of honor. Ay nadidak man pagtinulungan ta ang mga numamati akada kayo. Rumbeng amamati ka. Taday tatipudno. Nanang, ado ka di ti bagasyo. Umutang akman. Saan ka di anabit pa'y nagswildo ni Dave? Di ka kadigim matang iti bagasyaw. Basit laang mo't intod na asweldo na, nanang. Gimata nga kami iti agas na iti ubing. Adama nga min nakadamagak. Akanayon nga adda kadwa ti asawam iti opisina da. Saan nga ta aday jay matidadoma paggasgastusan na? Anya? Kakaasyak ang mangyan anay iti sweldo na? Idinto ta da babae a paggasgastusan na? Ay agridam ka masag paminsan. Amo kaluklukun na ka ti asawam. Maaramid nga ta ni Dave day takada kami, nanang. Duwalaan ti anak yaw. Ngam kurang ti swildo na. Embag ka dyan mapanagtalon no kasta. Mangup opisina. Ngam kanayon mat nga umutang ka iti bagas. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan abalayan. Ay,
Ay, wen nga rod abalayan. Ay, itaman pay. Inturong siguro ti panawen ken gundaway nga agsarak ta. Tapno may bagak ken ka ti kamali ti anak mau abalayan. Ha, anya ka di ti kamali ti anak ko, abalayan. Di nasama itad amin aswildo na. Takanayon met nga umutang iti bagas di anak ko nga asawa na. Kakaasi met ti anak ko abalayan. Sige. Taibagak tumanen kan kwa na dayta, abalayan. Imbag mo lang arudan nga agtalon ngam ti mga opisina. Taagbisin mo ti pamilya na. Imbag, taimay kapimasyar dito'y balay. Ada ngamin pa kasapulak una iti kwarta nanang. Umayak ko maumutang kada kayo. Ay, nagsabat kami kan ni abalayan, Berta. Imbaga na nga agtalon ka kanula ngam ti mga opisina. Gaputa saan kanumat nga umanay nga aramaten nyo ti sweldom iti pamilyam. Awan lat di na malawlawat dahi bakit. Nagrigat agtalon. Agmalmalem ka anak akubbo iti kainaran. Angam kasanon ti pamilyam. Ay, agbisin dalakit Nanang, mangandalakit di iti mamitlo iti agmalem. Husto daytan. Angam saan met nga rod. Ay, no awan ti mautang ti asawam. Ay, kasanon. Saanen amamitlo amangan ti pamilyam. Ay, kunak no adda mautang ko kada kayo. Saan met ta sermon met tinaganap ko. Inak man laangan. Ay, Dave, pangip-ipanam ngamin iti kwartam aya. Katanya pa ngay. Iti buksit ko Ay, nakababaintin kalablabidan dita. Abay mayat ti manalaon. Tasaan nga agbisin ti pamilya na ngem ti mga opisina. Agsipod taday tatipod now. Mangup-opisina dyan na laing amanugang mau. Ngam kanayon amapan umutang ni Jade nga anak ta iti bagas. Ay sus, sana masapol nga inkapay ilawat dayta. Tapno makadanon iti nalaing amanugang mo baring agnakam. Amaw, no sa dino ti pagut-utangan ni Jade. Saan ka de nga iti manalaon? Alaman? Ay sus, nasaysaya at no ni Dave mismo ti pangibagaam. Saan kat ano sa dino la dita? Ni Dave man wano saan. Isumo lang nga isaw. Ay sus, sabali talaga ti kapanunutam. Ni Dave ting kabagbagaan. Saan kat asyak talimpyo ti utak kaw? Sana limpyo day nga utag no di kat nablaw. Di na amo ti dumngag iti pamagbaga. Na, adaya met mablaw nga utak. Apay, ada tulang na tamablo ako na. Imbag ta nakaumay kayo, nanang. Mabalin ka di akaduan nyo basit dagiti ubing? Tain nakaglaba? Unay kat arigat mo, anak ko. Manalon lako man tinakiasawaam. Ni nanang met, dayjay man ang ti ibagana. Saan kit den? No rumwar ti asawam, nakadisdisente. Ngam no kautam ti bulsa na awam makarga na. Alakit din nang. Kitaan nyo basit dagiti ubing ta nakaturog da. Mapanak aglaba. Imayak, taumay ko kitaan dagiti ubeng. Ngam saan nga aglaba ti papanam. Apay nanang, papanak ko ma. Aramatem ti kawus ko, ajak pa'y inararamat. Tapno di na ka mabigbeg tinalaing nga asawam. Di kay maawatan, nanang. Apay ko ma sa anak nga agpabigbig. Aramatem mamati utak mo, tapno di ka mayaw-awan iti tengat aldaw. Anya ka diti kayat yung asawan, nanang. Ingka kitaan, nupod no tinadamag kaw. Adda ka no kanayon nga ilibre ti asawam iti kanten iti asidag ti opisina da. Ingkan ko na! Didak siguro mat mabigbig. Ta nakawig ka nakasanglasa. Kitaak man nupod no timbaga ni nanang kanyak. Hello, miss. Mabalin ti agtugaw iti asidag mo? Sige laang. Bakante mat. Agyaman na. Empleyado ka kadi iti asidag apasdag? Ha? Saan? Adalaur urayak? Nukasta. Nagpada ta. Adamot urayak ditoy. Ditoy da ka no nga umay agisnak. Kasta ka di?
isudamat daytan. Ay, panawan ka pa'y Ah? Inaksabatan ida. Ni Dave, kat adadwa a babae akadwana. Nagtugaw tana. Saan ka agpadlaw? Sana ba tamangag ko dito'y ti saritaan da. Bakag, ada ka mat dito'y balay da jayd. Apay, sa dino ayate ayan na. Ada ka nubiit papanan na. Binantayak dagiti ubeng. Mabayag ka de itinapanan na. Jaklam mo Ngam nabiit pa'y matapimanaw. Umunaak nga ruda ni balay. Maagluto kan taon. Ang mga numabayagan ni Jade. Kahit anya pa'y ngay. Ang mga nuiyuray ko tilutwag, nga saos, may sarong kamanan ket makimarites kamanan iti dalan. Sino kumangay ti kamaritis ko di tadalan? Ay, kadya ka mo Uray saan mo mat nga mo ket kamarmarites ma. Lalabas ka mat? Saan nga mo tao alaw-lawatan? Sigamit gayam day tamanong George. Yam amok kan katigayam ko. Ni Elaine, kan tinabiit pa boyfriend na, ni Dave. Hello? Napintas ti girlfriend mo, Brad. Nusyak ti mo na nakakita kan kwa na. Amangan nusyak ti boyfriend na ita. Malas mo, Brad. Shakti mo na nakakita ken ko, ana. Iso shakti boyfriend na. Ne. Nagdardaras mo tapi manaw jay babae ang nakatugaw iti asidag itay. Akas la agpalpali, ew. Sino a babae, manong? Diyak matin dinamag tinagan na. Agmay-may sa itay. Inasit gak, kat dinamag ko no empleyado ditoy. Ngam saan mat ko na? Ang mga nun na isarong laeng dito'y kantin, Kumusta tinapanam? Apay akas la nagsangsangit ka. Diyak pa'y amo ti sawak nanang. Di na ko mapay pagdamagan. Maawa ta kunti amen. Pudnaw tinadamag kaw, iso ana sa ertiriknam. Anya nga ta tinagkurangak nanang. Isagsaganak mo tami nakasapulan ti asawak. Sagbaya mapanagtrabaho. Saan asika ti ayan ti parikot, anak? Ti asawam ti ayan ti parikot. Saan amap-map nag? Bay amon apumanaw, tadi na matlaang may tad amin akasapulan yaw. Ay ayatak ti asawak nanang. Diyak kaya ta madadaan ti pamilya mi. Nga uray luklukwen na ka. Ikagumaakasan ang madadaan ti pamilyak nanang. Kasano kuma? Kat adan pangisukso-katan ti asawam ken ka. Ading ko, napintas ni Elay nagayim mo. Apaya di mo imbagbaga, nga dagayam napintas agayim mo. Di ka mat nagdamdamag. Nabidda pa'y anaadaan iti relasyon kunam samat. Juan, amok ko maakurso na dam ta impasyar ko dito'y balay. Nakayawan nak iti gayim mo. Damok la nakita, ngam addan na isang sangayan arik na kenkwana. Awisag man nga ro dito'y balay? Anya nga tatirasunta, tapno maawis mo dito'y balay. Amokon manong. Ibagata nga ilagip ta ti birthday day dinanang. At damod gayam utak mo, ading ko. Aday ti banyo ti asawak. Kita man ti contact number ti agnagan iti Elaine iti cellphone na. Jade! Nabatik ti tuwalyak. Iawat mo man. Mabitlaang! Umayan! Darasem tamala daw akon. Aday ka. Nakita ko nayakar ko iti cellphone ko ti numero de dya babae. Inakontakt no saan ang makadlaw. Ayan mo ngay, nagbayag ka mat. Umayan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurata para iti radyo.
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masuron ni Bagat Berta, numakit kita na amapan umut-utang ti anak na, iti bagas. Iti may sang aldaw, imbaon na ni Jade amang takwat, nupud no tinadamag na, nga da babae ni Dave. Napan nga ron ni Jade iti kantin, nga ayuyang da Dave, kat natakwatan na, apud no ti amin. Ngam saan ang nagpadlaw da ito'y. Inalan ni Jade ti cellphone number ni Elaine. Babaan iti cellphone ni Dave. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday na, nakopya kon ti numero ti cellphone ti babae. Inakon ito ti Talyana, tapno sana makadlaw. Ayan mo ngay, nagbayag ka butang. Umayan! Oh, aday ta ti Tolyam. Inakmutan isagana ti lamisaan, tapno saan ka amala daw ako nam. Sige, sumaruno ako. Sinalbag day dya manugang mo. Mabalin la ko maapagtalawak at pagtalawak laangan. Nay, ayaman din ayat ipagpupudutam. Nadamag ko nga da babae apag mamauyungan na. Ahay, abangan mo't no pamadakis laang dayta. Anya pa madakas. Imbaon ko ni Jed ang mapanmang takwat. Isu tinapanan na idikalman. Kahit adda ka day natakwatan na. Nakita ti dua mata na nga da babae nga iliblibre na iti merienda. Ah, Imbaga ti may sa kadakwada akaayan ayat na kano tinasao a babae. ay ti awanan baed. Masapol la magupad day ta relasyon. Kasi may ti anak na. Uray no magupad. Kasanaw no aramiden namanan. Anya ti addang nga aramidam ita. Baybay am kadilatan aluklukon na kati asawam. Masapol nga agtanang nanang. Diyak kaya't amadadaol ti estado mi nga agasawa. No siyak ti sika. Ipungot ko ti babae. Nanang, madi ti iskandalosa. Saan ang maurnos ti anyaman aparikot, babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amukan ka. Agdadata lang nga ruden asika ti biktima, di ka payla aggunay. Adda na panunot ko nga addang nanang. Ngam nasaya at dayjay awagas. Saan nga babaan iti pudot ti ulo. Ay, jak man amukan ka. Ngam no di ka payla aggunay. Agbalaw kanton, awanton ti asawam iti denayaw nga agiina. Bay andak kumapay nanang. Pangaasiyo, ta saan kayo nga agaramid iti dinudursok awagas. Ay, makapasuron ka met. Inakman laangan. Mabaling ka di akalpasan ti opisina. Kat inta matagpasyar, sweetheart. Okay, nga mabiit talangan. Taimbaga ni mami nga adda ka no sa nga ili mi. Masapol nga adda ak ijay balay inton sumangpet ti sa nga ili. Kasta ka di? Sapay, adda ko mapapananta. Inton maminsan laangan. Naudi kamat ngamin anang ibaga. Nabayag asaan mi anakit kita ti kabagyan mi asumangpet. Sige. Inton Domingo, tawan opisina. Intag pa siya. Wan, sweetheart. Kadwata ka din ni Mercy? Saanen, tadda ka no papanan na. Ag-out of town date ta adwa. Agasam, ta out of town date. Una, damo a date ta. Masapol a naragsak. Ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy lakadititad mo kanya kasweldom lakay. Ano, Sam? Adangamin papanan minton Domingo. Napatagunay. Ni, saan mo't nga aldaw ti opisina ti Domingo Intayo ket di makimisa kadagiti ubing. Adda pang ibaunan ti kumpanya kada kami. Adda seminar mi. Seminar iti aldaw ti Domingo?
Ay, wan gayam. Apay anala daw ka man na si Mangpet. Aday naramid ko pa iya opisina. Sakbayan nagawid ak. Madlaw ko nga minakanayon kamutan amala daw nga agawid, lakay. Adda ka na yun nga overtime. Kasta ka di? Di nga matumat nga rod ti sweldom. No kanayon ti panag-overtime mo. Day, nakaumay kayo matbasang. Kibkibinam tabay sa nga anak mo. Idinto ta saklot mo ti maysa. Kaya't kayo nga min ang makasarita, tatang. Numabalin. Pagaw-awirak pa'y kumaninanang. Tainak man padasan ti agbiro kiti trabaho. Kurang ngamin ti sweldo nila kay ko. Kahit anya ko maatrabaho ti sir kam anak ka. Saan ka di asigod a beautician naktatang? Nalaka ti sumrak itakas beautician. Kan adumot dagiti gagayam kong ada parlor na. Masiguradok akayat ni nanang mo. Basta ibagam nga ikam iti kwartana. Ayun tatang. Masapol nga ikakang takaasimot no agawir. Wun, basta day tati ibagam kin ni nanang mo. Alis to day chay. Agawira, gamday tabagimpay ti papintasam. Ayaw sa matabuok mo, nagpapintas ka mait. Ninanangan. Apay, nalaadak ka di una yan. Ay, saan mait? Gamgapo ta impamaisam ti mangas asikaso iti asawa ken anak mo. Binaybayam tabagay. Isukat na kapayon ti asawam. Sige, tagpapintasak mat nga rod nanang. Ala, inak nga rodon iji parlor apag trabahwak. Amuyo, nangato ti sweldok ijay. Ta high class da iji a parlor. Inrogem ka din ti addang nga aramidam para iti karelasyon ti asawam. Naala kon ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, nanang. Anya ko mati aramidam. Ka-textmate mo. Basta, di kay agdanag. Nga masapol nga agtanang aklaang nanang. Sika ka din day ta anak ka. Pagbagay mo ti pukis mo kan panakaayos mo ita. Mayat ka di matlaang nanang. Mayat anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawam no makita na kainton sumangpait. Unay ka tagmulagatin. Kagpay sumay. Sige, tagawid akbetan. Ada ka betan nakadwa dagiti ubeng. Sige nanang, kat agyaman na kiti panangaw-awir yu kadagiti ubing. Madamdaman tulaang addan ti asawam. Di na mo nagbaliw ti ayos mo ita. Pimintas ka nga men ang nagkapo iti parlor. Agpaisong nanang. Hello, sweetheart. Imawagak tay palagip ko ti out of town date tayo itong Domingo. One sweetheart, ngam saan taunay amasapa. Tadapay nasken nga aramidan mi kadamami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkita ta ijay kantin, ha? One sweetheart, agin nuray ta ijay. Itulod mi pa'y ngamin ti nga ilimi, sakbay nga umayak ijay. Okay, sweetheart. Masigurado ka naragsak ta ijay papananta. Sapay ko ma, sweetheart. Damo a date ko naman. O, sige nga, Rod. Bye, sweetheart. Saan nga mo ni Dave? Nga dak iti batog ti tawa, idada inawagan na. Kat nangag ko ti saritaan da. Out of town date da ka no. Saan ang mabalinda ito eh? Masapol nga awagak day jay nga Ellen. Hello? Asino da ka di? Miss, sapay ko matasanak ang makaistorbo. Napatag ngamin ti ibagakkan ka. Anya ka di ti ibagam? Kan asino ka? Sakbay nga ibagak tinagan ko, kano asino ak. Kidawak asapay ko ma. Tano kasano ti kinapintas mo. Kasta kumamot ti kinasaya at ti puso. Ha? Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag apakaragsakan tayo. Nga makapasakit gayam iti sabali. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga agsarak ta? Tapno ang kinaawatan ta? Sige, itamat lang. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta.
Awan opisina iti Domingo. Ibagam ka ni Eileen nagayim mo. Ta iti day tangal daw, ti pan nakaangay ti palagip ti birthday day dinanang. O sige, taday tati ibagak kwa na. Masapul ang makumbinsir mo nga umay ti gayim mo. Iso ti kang runaan na bisita ta. Kasano no umaymat ni Dave? Umay nga ta, nga uray saan ang naimbitaran. Anya ka di panggap mo ka ni Elaine. At daanan day jay iti kaanyan ayat. Lading itak nga ibaga dito yading ko. Ngamawan pa nagtalag ko ka ni Dave. Pag ko naamot manong. Jack manam mo. Ngam kasta ti mariknak. Kaslasan ang mapagtalkan ti panagkita kan kuana. Rumuar ka ka de, anak. Wan nanang, makisinara kak iti pagmamauyungan ni Dave. Saan ka nga tamay sagmak? Nasingpot mo ti panagkitak iti dayja a babae. Saan nga taasing patkitab? Saan mat siguro nanang? Kasarita, taibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbang laang. Amangan no makapanda iti ibagbagada a papananda. Inton kwan di na kan sublian. Saan ang mabalin nanang? Uray ko man o awan anak mi. Siyak pa'y laang ti asawa ni Dave, nanang. Nakasagana aminin nga usaran tayo intong Domingo. Itapay laeng. Awaga mong tigayem mo. Tapno saan ang maikompromiso iti sabali. Wan manong. Amangan kit di no malagip dati ag-date ka ni Dave. Narigatan. Awagam nga ro din Amangan numaodi ka amang awag kan kuana. Saan da rumbang nga ag-date? Kasano no nalpas dan ang nagtulag? Awagam kit di nadin ko. Awan ti adu sa lutsud. Alaman langan. Ngam na da date da. Mahalas mo asim mabang. Hello, gayam. Nakaawag ka man. Ada ngamin okasyon diti balayin ton Domingo. Sikati kang runaan a bisita. Apay nga italaan nga ibagam. At the date mi kin ni Dave inton Domingo. Ag out of town date kami. Anya? Kasano nga ro din ti okasyon diti balay? Saan ka di nga iti sabali laangan nga aldaw, gayam? Ha? Mabalin ayamat? Ay, nagsayangan? Sige, taadda pa'y kasarita ka tao. Bye, gayam. Apay tibag nga imbatim dito'y balay. At damot karga na akawas. Apay a pinakibiyangan nyo, nanang. Ara maatag dayta iti seminar mi intong Domingo. Mas daawak. Taapay adito'y pay balay tinang ibatsyam. Saan kayon nga agdamag, nanang? Umay kuntulatan alaan intong Domingo. Ay, seminar ka di atalaga ti papanam? Winaw? Ay, kaslang amin inlimod mo kan ni bakit mo. Nanang, amo ni Jed nga adda seminar ko intong Domingo. Saan kayon nga agatap? Ay, sa anak ko mga agatap. No saan adito'y balay tinangikam kadagiti badbadong. Agyaman na, tada ka dito'y nagtulagan ta a restaurant. Ading Elaine. Kasano nga mo na? Kan, asino ka? Nang nangag kung tinagan mo, kan nakita kan iti kantin, iti asidag ti opisina yo. Empleyado ka kadi iti asidag mi, tako nam anakit kita na. Apay adi ka nakit kita. Sa anak nga empleyado, ta sa anak nga agtrabaho. Adda do nga anak may ti asawa, katsak ti mga asikaso kadakwada. Kasta gayam. Apay nga rod nga inawagan na. Anya ti importante nga ibagam. Rumbang amaamuam daytoy, tapno saan ka mailawan. Mailawan? Apay ko mailawan. Mailawan, iti saan nga umno alalaki. May salaang ti kaayan ayat ko. Sa anak to mailawan, iti kaano man. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat da George kan Mercy nga awisan ni Elaine, ijay balayda. At da ngamin panagayat ni George kan ni Elaine. Kabayatan na, inawagan ni Jade ni Elaine. Nagtulag da, nga agsarak da iti may sa restaurant. Papagayam, denggan ti tuloy te seryeta o itaalawas ana pauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mailawan? Apay ko maamailawanan. Mailawan ka iti saan nga umno a lalaki. May salaang ti kaayan-ayat ko. Sa anak to ang mailawan iti kaanuman. Day tangarod ti pagsaritaan ta ita. Nalpas kan ana ilawan, ading ko. Anya ti kayat mo asawan? Asawak ni Dave. Kat adda dua nga anak mi. Anya? Pudno ka di ti bagbagam? Ti amok at baropay ni Dave. Tapno mamati ka. Ipakitakan ka ti marriage contract mi. Irwar ko manipod iti bag ko. Tapno makitang. Oh, aday ta. Ada asawa ni Dave? Day ta tipod no ading ko. Siyak ti asawa na. Siyak ti para asikaso kadagiti anak mi. Gaputa ka na yun akurang ti ititad na nga bastumi. Kapilitan asimuragak iti trabaho. Kasanon dagiti anak yo. Kapilitan nga impaw awir ko pa'y kaninanang ko. Kasta ka di. Lading itak tinapasamak. Diya ka mo nga da asawa ni Dave. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mark? Diya ka mo tiharamita kita gayam. Nasakit unay tinakam ko. Ha? Anya tinapasamak? Ni Dave, may sagayam nga impostor. Diyak ninamnama maramid na tikastay kanya. Ayan mo ka di. Umayak di ta ayan mo, tagsarita ta. Dito restaurant iti crossing. Oh my kakuman. O sige, urayan nak di ta. Alaman nga rod gayam. Kasapulak ti mga dingay kanya kita. O sige, agrubwata kon, Gayam. Ne, papanamon, Mercy. Apay akas lagdardaras ka. No kayat mo, sumurot ka kanyag. Agsang sangit itay ni Elaine, idi mawag. Mapanak ka no iti ayan na. Agsang sangit? Taapay. Adan samot saan daan nagkinaawatan ka ni Dave. Sige, intan. Kaasimot ti babaeng ay ayatag. Manong, sigurado kang ay ayatam ti Gayam ko? Masigurado ka din ko. No saan man ti marikrik na na ita iti lalaki nga inayat na. Saan to kanya? Inta nga rodan. Magagaranak no apay nga imbaga na nga impostor ni Dave. Kunakon kat. Damok pa'y laang ang makita day di lalaki. Addan pa nagduwa-duwa ka. Ada ka din napasamak, Gayam. Apay nga imbagam nga impostor ni Dave. Aday mawag kanya ka babae. Nagsinara kami dito itay. Imbaga na nga asawa na kano ni Dave. Anya? Saan nga ta ati babae ti impostor? Impakita na kanya ti marriage contract da. Kasta ka di. Niko, iyam amukan ka ti kabsat ko ni George. Elaine, saan arumbang asayang ng tiluwam? Kadagiti kasta ak klase ti lalaki. Diyak ninamna mga dagaya masawa na. Imbag ta na amuam, itatana sa papay. Nabiit kayo pay mat kanong kuna ni Mercy.
Sapay adda out of town date mi kumain ton Domingo. Saan kan amapan ijay? Umay kalaangan ijay balay. Sikat ikang runaan a bisita mi kalimano. Mabalin ka di aron war tayo ita kadagiti umbing. Nalipatam ka din nga adda seminar ko. Imbagak tayo taken kan iti ah. Ha? Seminar ka di talaga ti papanam? Sapay ko mga rod, tamayat ti banagan day taas seminar mo. Talaga amayat ti banagan na. Naragsak lakit di dahi a seminar. Anya ka di nga oras ti ipapan mo. Kalpasan ti pangal daw. Kan maturog kami jay. Aglangan ka inton Lunes? Saan? Agdiretso kami ton iti opisina. Sino ti kadwam? Ah? Ay, aguray ka man. Apay anagado sa ludsod mo. Di mo matla idaam-am mo, uray ibagakan ka. Inalam mo't tanday tabag mo, anak ko. Pag seminaram ka day. Saan yun nga amon, nanang? Tadi yung matla mo. Inakid din. Agsinara kami iti kadwak amapan nagseminar. Asino ayaday ta akadwam. Nanang, uray ibagak kada kayo. Saan yung matla nga mo? Mala, inakon. Ay, mabayag kayo kadi iti papanan niyo. Saan nang? Sumr kami matlangin ton Lunes. Na, adda ayamot kasta. Ay, sabalin samot ti papanam. Anya lagi din ayan ni nanang. Anya kumaasabali. Nakitat mo siya manugang mo nga adda awit na abag. Papanan na nga ta. Nakita mo gayam. Apay adi mo dinamag. Siyak mo ti pagdamdamagam. Ne. Hey, ikwa, ada yung ngamen ti ayan ko itay. Isuasan ko ang nadamag. Maduktalak mo't laang no sa dino ti papanan ni Dave. Kahit asino kay ti pagdamagam? Ni Dave? Adu dita ti mabali na pagdamagan. Sos, igaraw mo man ako na kaon ti kinalaing mo ang makimarites. Nasken amaamwak no sa dino ti papanan na. Amangan no saan nga amo ni Jay ti papanan na. Ay amangan no si kapay lang ti makauna amangan mo no papanan na. Pagdua-duak no sa dino ti papanan ni Jay. Nakita ni tatang mau nga adabag ni Dave Abimanaw. Napanan na ka day. Jaklam mo no matuloy iti papanan na, nanang. Matuloy? Anya ti kayat mo asawan? Saan ko amabalin nga ibaga kada kayo? Ngamnam na maek, asaan amatuloy ti panggap da papanan. Anya ti kayat mo asawan? Di ka maawatan. No napatag-unay kan katimay sa atao, aramidam ti rombang, no makitam asumyasin ti ayayatan. Isu ka di apimanaw, ta sumyasin ako nam? Namnamaak nga agsublimat laang nanang. Ngam urayan tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Burbur, tsaka a tao. Di mo pa'y lakat ibaga no papanan na, kanapay apimanaw. Itayak pa ilaan dito'y kantin. Namaman pa ilaan ni Elena. Tinasayat. Awagak man. Aday. Hello? Apay nga inawagan na. Sweetheart, ayan mon. Itayak pa ilaan dito'y kantin. Ngamawan ka matan. Jack ni namnama anapaklan ka aman loloko, Dave. Ha? Anya ka titi sasawa mon? Di kan aging didiam mo pay Dave aman loloko. Di na kun kasarsarita. Kan di na kun urayon iti ibagbagam nga out of town date. Apa yan, sweetheart? Saan ka di nagtulagan tanda ito abanag? Saan anaso di ti panagayat mo kanyak? Lino ko na. Elaine, amo ti langit no kasano ti panagayat ko ken ka. Amumot ti langit. No kasano ti pananglokom kanyak. Elaine, pangaasim ko ma. Sweetheart, patuluyan ta kumatidait ta. Di na ko mapagbalinan akas kan ka. Asaan anasudi ti panagayat na.
Bye! Hello? Elaine! Anyamatan. Ubaw anam nama. Ragsak ko ma. Ngam nagbalin pa'y aliday. Apay. Anyang ataya tinapasamag. Day, apa yan, Day? Ah. Anya tiyar aramidem dita. Anya day taga itsuram. Kas kalaubay nga naagawan iti ay ayam. Ako. Apay nga da kayo dito, hinang. Ay, jak matamaw no hapay nga dak ditaw. Ada ngamin nakadamagak. Anakita da ka kanu ditaw nga adaaw awagam iti cellphone mau. Idi kwan. Kasta kanu matinti itsuram. Ha? Apa yan? Ay, tinasayat na nang. Panawan dakit di. Kayat ko tiag may sa. Kat, taykon ko na ni abalayan a seminar mau. Saan ka no matuloy na nang? Seminar laang asaan anatuloy. Iso ti pagkaskas taam. Ay, una yan. Elaine, imbag ta pinatgam ti awis mi nga umay ka dito'y balay. Imbag lakit din. Ta sa anak pa'y anapan iti pagsinarakan mi kumakin ni Dave. Elaine, no pinasakitan na kaman ni Dave, bayam kuma, asyak timang punas iti day taas. Diyak pa'y kaya't apagsaritaan ni Dave, Manong. Okay, lipata mo. Ngamrumbang asaan ka apa-apekto iti napasamag. Tulungan ka mangipat. Nakarikap pa'y ti pusok may papankanayat. Sa anak pa'y anak kasagana. Makauray, tinasudi a panagayat. Uray kasano kabayag pa'y dayta. Kasta, tinasudi nga ayat. Diyak mo na makasara kakpay itinasudi nga ayat. Saan agaputa nasaktan ka iti damo, kat masaktan ka manen iti sumaruno. Kunak man no ing ka makiseminar ako nam. Apay nga dakan. Malas nga aldaw ita nanang. Apay amalas. Awan ti malas nga aldaw. Amin nga aldaw kat inaramid ti apo. Tilaang tao ti mga aramid iti kunada amalas. Asino nga taya ti man nakibiyang. Dinadaal na tinaragsak ko mga aldaw ko. Kasano ko mati panang dadaal na itiragsak mo ako nam. Ay agawid kakit din ija balayaw. Sigurado nga agur-uray ijay ti asawa kanan nakiyaw. Nagpalabasak pa iti sumagmamano nga oras dito inanang. Anya nga minti parikot. Aya, adda ka di rumbang amaamuak. Awan nanang. Ala, bay andak pa'y kuma dito'y balayo. Kayat ko, ti agmay maysa. Imbag ta nagsabat ta abalayan. Apay ka di akasla adda pa kariribukan ni Dave. Ay, jakmet nga rod maawatan, abalayan. Simmang pet anakaro tila dingit na. Jak mo, no apay. Mapanak ko maidya balay da. Tadamag ka ni Jed no apay. Ay, kasta kumamet ti aramidak, abalayan. Ay, husto met ang nagsabat ta ditoy. Kasta ka day. Kayat mo asawan. Idya balayaw tinagawidan na abalayan. Kasta nga rod. Adda pa'y la ija balay. Ibabaon ko nga agawid ija balay da. Ang aguray kanupay. Limpyo pa'y nga tati utek ti anak mo, abalayan. Ay, jak amo. Ay, pasensya ka na, abalayan. Ay, intaman nga ron ija balay da, takasarita ta ni Jade. Nakaumay kami kani abalayan, tapag damagan da ka, ano anya tinapasamak ka da kayo kani Dave, anak. Ayan ka din ni Dave, nanang. Adda ijay balay. Ay, apay nga taan naliday asimang part. Nagapa kayo kade? Saan kami anagapa, nanang? Idi nakitak ija asidag ti opisina da.
Kasla ubing nga naagawan iti ay ayam. Simang putmet ijay balay, anakaro tiliday na. Awan pa ka inaigak iti kas di amarikrik na ita. Ngam, amok anapaay ti panggap na amangi date iti babae. Ha? Kasano nga amam? Nangag ko ti saritaan da iti cellphone iti babae nga agsinnarak da kano amapanda ag date. Kahit anya ti naramid mo. Napan ko kinasarita di babae, nanang. Imbagak asyak ti asawa na. Kan addan dua nga anak mi. Ay ayatem kadi pay lati asawam, kan ipatpatag mo kadi dagiti anak yo. Ha? Anya ka di day ta saludsod yun, nanang. Anak ko, saan ka nga taa masaktan no makilalaki ti asawam? Apay ko maamakilalaki, nanang. Kaya't ko laeng nga ipakaawat ken ka anak ko. No kasano ti riknam no makilalaki ti asawam. Ha. Ammo kon no apay analiday ka. Nanang, anya ka din ti sasawon nyo. Saanen ang masapul nga ibuksilak? Amok. Ammomon ti kayat ko asawan no adda panunot mo. Nakaamuan nyo ka di iti dayta. Anak ko, awan palimad adin tulong tao. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagom ni Jade, ngagpasyerda kuma kadagiti anak na. Impambar ni Dave nga da seminar na, ninamnama nga rod ni Jade, asaan amatuloy ti date da. Kabayatan na, kinasarita ni Bakat Carla ni Dave nga anak na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ang masapul nga ibuksilak anaimbag, anak ko? Amok nga ammom ti kayat ko asawan no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo ka di iti dayta. Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laeng no asino tinang pardaya kanyak. Diyak laam mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay ko maapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at ka di tiriknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam, numamuan da nga adda kasukat da di tapusom. Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Diyak kayatin ang makita ti panagrup-rupan na, gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo langan iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdek mi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante ichay, manong? Nasa kanyak ti gayem ko. Ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na.
Nalaing kayo matadwa no maipapan iti computer. No sigurado lakit di ang maawat kami. Oh, ag-resign kami adto nga iti opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga adadwa nga i-recommendar ko. No sigurado lakit di dayta, si dadaan na kang ag-resign iti sigod at trabaho. Diyak kaya't ang makita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan na pala. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim. Agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Ta saan anasudi ti panagayat mo. Pag ko naam asaan anasudi ti panagayat ko kan ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Sino tinang ibagakan ka nga addan asawa? Apay adi mo imbaga kanyak nga dan asawan. Elaine, jak namin kaya't amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko kan ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadata nga dan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Kan pangaasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat kaapapanahon, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa kan anak mo, amang uruuray kan ka. Mapanak pa yung opisina intun bigat nanang. Agawid akto iti kamaluman na. Anya ka di pa'y tinagkurangan ni Jade kan ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak lang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti marignam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumat ida nga isuksukat ha? Ay, uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam mait. Ay, asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam. Di nan tumaamuan. Ulitakkan ka, tinalpas kon nga imbaga. Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan iti imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Diyak kaya't ang makita na ta ni Dave di tiruar ti opisina tayo. Anya ko mano makita na ka? Awan mo't basol mo kankwana? Diyak kaya't nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Diyak ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataara. Imbaglakit din, tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakankwana. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam? Edi. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray kukwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan mercy dito'y kantin. Ay, tinasayaat. Padasak man ti mapan agdamag. No addada pay laeng ijay unag. Nag-resign da ka numatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbaglakit din ta da imalisan ta adagos. Wan nga nod. Elaine, sapay kumatag na nayon ti panaggayam ta. Tapno agnanayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mo ti panaggayam ta. Sapay ko ma, tama ikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Ah? Kunaklakit din no anya itayin ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam,
panunutak ana imbag. Sa anak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar ang maangay. Rason na laang dayjay. Aniya? Napanan na nga raw no kasta. Idi saan anakisin narak ti babae akadate na kuma. Nagawid ija balay ni Abalayan Carla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya ba nun day ta chismes? Saan a chismes tapod now? Inunaan ni Jade a binagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Iso asaan a nagpatuloy iti date da kuma. Ha? Ay susapo niya. Adda babae ang makidate ko makin ni Dave? Wen, tanagpamarang abarupay. Agin na sinagsakan no ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton kuan, mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa ditoy. Ket, kumusta mo ti kabarbaro nga opisina yo? Okay laang manong. Agyaman ako na yan. Gapo itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay ko ma. Tamataginayon anasaya at dagiti ka opisinaan nyo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kin ni Mercy? Pudno dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan araamakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot day ta pa ng patirayok mo kanyak manong. Saan apatirayok tay jaya din ko. Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siyak. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod ti sungbat mo, no damagak aluklok nak, manong. Ah? Si kamot na may saan nak ah. Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utek ti kulkul ti panunot ng asawam. Unay mo takulkul nga utak nga ibagbagayo, nanang. Saan kit din? Limpyo ka ti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae. Kat adala nga ruden asawa na. No nailawan ti asawak, ukudak iti limpyo adalan, nanang. Huh? Agpada kayon samat asaan alimpyo ti utek na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudon iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man, no anya ti pagbanagan ti kastagalan mo. Saan nga abakan ti kinasaya at ti kinadakas, nanang? Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan ama dismayan no aramidat day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Asino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka, ta saan ka nailawan iti asawa. Saan ka nagpatuloy iti date yo. Diyak kayat timang dadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko. Nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak, tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma, ta makasarak ka iti lalaki ang nasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa, gapo iti panakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napaylaang tinagawidan na. Imbaglakit din, ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang. Katagyaman akmat kan ka. Tapinatgam ti kid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinnagaw iti kukwa ti sabali. Amom kaday amasursuron kan ka tinakaikamangam. Naamwanda ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag da bakit? Kasla bigao ti kalawan. Mapabasol mo kaday.
No sika ti babae kat ni Jade ti lalaki, kat aramidin na ti inaramid mo. Naragsak ka kade. Nanang, saan to ang maaramid ni Jade dayta? Saan pa'y ita? Ngem no baybay am ida akas iti aramidem ita. Ay na, ay, ibagakken ka anak ko. Tao ti asawam, saan asanta. Oh, nagadulakit din ana sa uyo. Agawid ak man laangan. Rumbeng laeng nga agawid ka. Aramidem ti pagrebengam iti pamilyam. Ay, uwan nanang. Agawid ako. Urasan ti panagawid. Itulod ka ni Jibalayo, Elaine. Kasanon ni Mercy, agmay-may sa kadi nga agawid, manong. Makikuyog ka data. Ngam itulod na ka pa nga umuna. Ah? Imbag man, adda pa yun para tulod ko. Pakaragsakak ti mangitulod kan ka. Katsapay ko ma. Tadinak ka uma. Saan kunto akauma tinasingpet akabsat tigahiyam ko? Agyaman ak iti panangibagam anasing petak. Agpay sumat, manong. Nagasat tigayam ko. Taaddaan itikaskan kakasingpet akabsat. Ala, hintayo nga rudan. Umayan ni Mercy dito'y ayanta. Nagawid ka din ni Dave, ije balayda. Saan pa'y tanaggapuak ije balayda Jade? Ije kat balay ti inanan ti pagaw-awidan na. Ay, just kaya lalaki. Isungarod nga imbagak, akul-kol ti utak na. Ibaga pa'y lakat ni Jade, maawatan na ti asawa na. Ay, naanos unay ti anak ta. Hala, sapay lakuma, tamakaamiris to ni Dave, kat sublian na ida nga agiina. No siyak ni Jade, bay ako ngagtalaw. Ay, di ka man mait. Bakbakitan ka sa bali mo ti panagut-utik mo. Marwam ti lalaki amang pasakit iti asawa da. Di mo isuro ti anak mo iti saan nga umnaw. Kayat mo ka de, amarakrak ti pamilyada. Asino kumamat nga iti mangayat iti rakrak a pamilya. Ngamday jay met alalaki di nagaramay. Imbag ta si Mangput kan, apay nga iji balay dananang tinagawidam. Ay, kwa. Mariribukan ak namin. Kayat ko tag may-maysa. Naragragsak ka ka di ijay, ngam dito'y balay? Saan aragsak tinapanakayayan dananang? O sige, tayo nakpaagluto. Ado nga ti tao iji parlor. Iso ang medyo naladaw kasi Mangput. Sige. Saan nak nga ina pati asawak? Pudno ka di daytoy. Saan nga ta mga alalaang iti tiyempo? Tapno apa anak? Lakay, ada na timpla kape. Umay kag kape. Kape kunam? Wan, makakapkape ak ngamin. Iso ang nagtimpla ak. Umay kag tag kape ta. Nakakaskas daaw daytoy amapaspasamak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Dave ni Elaine, kat binabalaw da ito'y ni Elaine. Gapo tanaliday ni Dave iti panakapaay na ni Elaine. Ijay balay ti inana, tinagawidan na.
Saan mat nga inayunan ni Bagat Carla ti anak na. Iti mat ayan da Elaine. Inrugi ni George ti nagrayo kan kuana. Babaan, iti panang itulod na kan kuana. Kalpasan ti trabaho da. Kabayatan na, nagawid ni Dave, ijay balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kape ko, Nam? Wala kay. Makakapkape ang namin. Iso ang nagtimpla Umay katagkapitan. Apay akas ito iti mapaspasamag. Tinasayaat. Umasida ka kita yan. Apay nga awan gaganay gayam. Ada ka din nasakit kan ka? Ha? Awan, bakit? Ala, agkapeta man nga, Rod. O sige. Ay, wan gayam. Anya ka diti kayat mo nga ilutok amasida. Ha? Kuha. Uray anya ditan, bakit? Kaya't ko amin nga ilutom. Simrek ka din iti trabaho tinalaing nga asawam. Kapanpanaw na nanang. Mabalin ka di yun gurguraan ti asawak. Mas daawak man ken ka. Awan anyaman na ti inaramid ti asawam. Ti kinababaero na. Apay akasta ka. Nanang, saan ang maurnos ti problema no idalan iti pudot ti ulo? Namnamaek nga ulitin naman ng timang loko ken ka. Tadi mo kan iti pagnakman na. Mamati akmat ababaan iti kastengar aramidak. Di nakpanawan wenno isukat ti asawak nanang. Kasta tinasudi nga ayat. Biddot day ta nga imbagam. Ikam iti pagnakman na tapno madidigra. Saan apa nang didigra ti ipariknakken kwa na? No dikat panang ipateg tapno agbaliw nanang. Saan ka amawatan? Kasano ko mga agbalew? Agbaliw gapo iti kinababaero na nanang. Agreing ka man iti panagtagtaga-inip mo, Jade. Imposible tayo bagbagam. Awan ti imposible, nubuyugan iti kararag, nanang. Day, apay akas lasipit ti parot ti subsumaw. Sus, mabalin na silwan ti katindugnan. Anya akas lasipit ti paraw. At pa'y sumait, nagatidawg. Ay, na. Masuronak man iti kuna ni Jade. Pagbaliwan na kano ti babaero nga asawa na. Ay na, bayam kadilata. Adakan tula ang makibibiyang iti plano na. Apay kumaasa anak ang makibiyangay ket anak ko ni Jade. Kas kumaita, siyak ti makatulong ken kwa na. Awan mangbantay ka dagiti anak na no awanak. Anyagay nga raw, anak ken apo kom ti makasapul ken ka. Isu nga raod, at iko maisingasing ko ken kwa na ti patsen na. Ay na, adda panunod ti anak mo. Bayam nga aramidan na ti plano na. Nagpadaan yu lang nga agama. Makapasuron kayo. Kayang, awan ka di ba'y namnama? Nga agi pagtanto? Saan nga imposible dayta? No makitak lakit di anasudi ti panagayat ti kabsat mo. Masiguradok anapod no dayjay kan ka. Awan pa'y ti amok nga inaram na. Si kalaan. Iti dayjay nga edad na? Awan pa'y? Nariing sa laang ti puso na iti nakita na ka. Nalabas mat daytan gayam. Kayat mo asawan. Nakaturog ti puso na. Wan Ngamin, itala ang anakitak nga ada pagduyusan na. Saan mo mat abanbantayan akanayon ni Manong mo? Ngam saan nga ugali ni Manong ti agi sekreto kanyak. Iso wan ko namon tamayat ka. Ha? Manong, adanam namam ka ni Elaine. Pag kunaamat, amang ano nasaya at lang tipan na kilangan na ka. Tagayam na ka. Saan man? Kunana, apaliiwan na ka no?
No napudno ka matlaang kan kwa na. Aramidok ti amin. Tapno ayatan naktigayim mo. Wan manong. Nasakit pa ila ang tinakam na dayjay. Gapo iti panangloko kan kwa na ni Dave. Siyak ti mang punas iti sakit tinakam na. Nasudi ti panagayat ko kankwana. Tinasudi a panagayat. Makagunod iti baligi. Sapay ko mga rodadin ko. Itikas di akin nasingpat na. Saan arumbang asaktan? Podnot ako nam, manong. Saan ka kadi asumro kita? Aldawan nga nakaida ka pa'y mat. Malaminak. Kan nasakit ti ulog. Ha? Agurigor ka kadi? Nantadapadapan ka man. Nabara ka mo't ngagpaiso. Aguray ka tayo nakmangala iti agas, tagtumar ka. Nadungulat ta ti asawak. Itilaksid ti inaramid ko pa ng loko kan ko na. No sa bali laing ababay. Amangan no pinanawan na kon. Ato yung tigatas kan agas mo. Uminom ka pa itigatas, sakbay nga agtumar ka. Agyaman na. Bakit? Awagat di kadwak iti parlor. Talumangan nakpay ita. Nay, ada ka pa'y mo dito'y balayaw. Ika pa'y mo nakarubwat. Saan ka kadi asumrek iti parlor ita? Lumangan nakpay laang nanang. Agurigor ngamin ti asawa. Agurigor. Abay, ubing aya ti asawa am tamasapul nga ilanganam. Inanang met. Panawakit din agurigor. No sika nga tati agsakit. Aglangan nga ta dya asawam. Nanang, mangag na kayo. Adala ang dita kwarto. Uray mangag na ka. Taos tulaang matibagbaga. Agyaman naktaymay kayo, nanang. Ikan kayo laangan iti pakitsendayo. Ing kayon makitsenda iti para kada kayo kan ni tatang. Ay, ada ka di kwartam di tanak kao. Adda, iso nga rin nga ikan kayo iti pakitsendayo. Gumatang kayo matan iti naimas asidaan nyo kan ni tatang. Agyaman anak kao. Nasingpet ka talaga. Oray may sa ti anak ko ano kasken ka. Ay, sikamot ti masabat ko abalayan. Papanam ka de. Inak mama makitsinda. Inikanak ti anak ko iti pakitsindak. Manipod inaw-awer ko dagiti ubeng. Tsakpay ngamin nagpalpalingkay. Ay, kat. Asino nga'y tinangawer ka dagiti ubeng abalayan? Saan gayam asimrek ti anak ko, tabantayan na ti masakit nga anak mau. Anya? Ay, masakit ni Dave, abalayan. Wan, abalayan. Iso anaglangan ti anak ko. Ngamno nga tamat ti anak ko ti agsakit. Aglangan nga tamat ti anak mau. Ay, Jack Amo, abalayan. Mabalin siguro, kasta? Ay, awan lat amaok. Siyak siguro, ati ayabanda ang mga sikaso iti anak ka no agsakit. Ay, sapay la kumaata saan nga agsakit, abalayan. Yadayo kumati apo, ti panagsakit na. Nay, kunak manunapan ka nagawar. Hada ka matay. Ne. Hada pa'y awit mo. Inikanak ni Jane iti tsindak. Saan asimrag tabantayan na ti asawa na nga awanan baen. Ay apay abantayan na. Hapay, pumanaw manan. Agurigor ti lokaw. Ay, bakit? Ikadim-kadin tiguram iti manukang mau. Sana nasaya at dayta. Nasaya atak no nasaya at ti tao. Ngamno kasjay ay kagurak. Ay, apay. Kasta kaya. Nasaya at kaya iti padam at tao. Tumas! Kumusta ti asawam balasang ko? Nabara pa'y laang nanang.
Ngam nagtumaran iti agas. Ay, imbaga ngamin kanyak ni abalayan nga aggurigor. No saan latabo mabati gurigor na, ipan ko niti ospital nanang. Ay, sapay ko tadenggen na ti agas. Ay, saan ko man amasapul nga ipan iti doktor. Bareng ananang. Ipagnanan samot ngamin ti gurigor. Uray di karuba tayo, aggurigor ka no. Ay, wen nga rod ka no, balasang ko. Alaman nga rod, tain nakitaan iti kwarto ni Dave. Kumusta kan, anak? Saan kan anak katrabaho? Uray ti asawam, naglangan adina oras. Nasakit ti ulok, nanang. Malaminak pa Imbag tanasing pati asawam. Uray saan ka, anasayaat kan kuana. Uwan nga rod, nanang. Ngam ti katugangak a babae. Madlaw ko nga dagora na kanyak. Saan mo mababalaw jay tao? Ngamin, anak na tilinukom. No apay met ngamin akas jay ti jar ti katugangak a babae. No awan ti inaramid mo amaday, anak ko. Awan met ti madamag na. Elaine, awan ka di pa'y sumbat mo iti bagbagakan ka. George, ikan na kumapay iti sumagmamano akan ito. Sa anak nga agap apura, Elaine. Kasta tinasudi a panagayat ko kan ka. Makaurayak. Aging ga asilulukat deta pusom para kanyak. Agyaman na. Ngam ipanamnamakan ka. Asaan ka anarigat nga ayatan. Kasta ni Ayat. Numaminsan. Agrusing akas lamula. Mabalin mat amalaylay no pilitan. Basit na ang akan nito ti Urayan. Masigurado nga agrusing day ta ibagbagam nga ayan. Saan ka kadi amapan ni Balay da Dave? Amangan no saan pa'y asumrek ita ni Jade. Ay ket ingkalata takitaam no saan na sumrag. Naimbagan nga tanti pasyente na. Kasano nga'y amaamuam no di ka met mapan. Ingkalata met tawan met ti aramhitab. Ay, just kay. Agpalailang kumamot da tao sa paminsan. Asos, noin ka met lang makimarites dita. Inkalangan ni Balay da, makatulong ka pa'y. Sa anak mo't akatulaw. Noin ka makimarites, di da ka maikan iti pakitsendam dagiti padam amarites. Naimbag tayo may kayo nanang. Kitaan nyo ba si dagiti ubing? Taipan ko ni Dave iti doktor. Adamot ng rimwar arashes na. Ay, kaanya pa'y ngay anak ko. Ipan mo Hamaganoan niya daytan. Agyamanak nanang. Inak pa'y mga yab iti tricycle a pagluganan mi. Ayan ka di dagiti ubeng. Nakaturog da pa'y laang. Pakanan yun to ida no makariing da. Nakaluto akmutan. Ay, wen anak ko. Ingka nga rudan mangala iti pagluganan yaw. No apay mo't anairan na kaawan ti lumabas at tricycle. Adada siguro ija paradaan Ingka lata ijayan. Ibagam adagasin nyo ti asawam. Ay, hanya nga taday to yan. Di mo't lang maimbaganan. Sana siguro kaagasan ti itid mo para gurigor Agmay-may sa kamot dito katrem. Napanan ka din ni Jade. Napanggimatang iti agas, nan. Apay anak ko, anyat imbaga ti doktor. Nadinggi ak kanunanang. Day tamat ti resulta ti laboratory. Ay, naimbaglaangan tainyag nakangarod ti asawam ditoy. Ay, nadinggi kamot gayam. Uwan nga rod, nanang. Isumat lagayam nagsakit ti ulo. Tibagbagi ka. Ay, makitam itan ti kinasingpet kan kinadungo ti asawam. Nanang. Pagpanunutam day ta anak ko.
Iso asaan mo kuman alukwan pa ti asawam. Nanang, saan kumapay aday dati pagsaritaan tayo? Nakapsutak unay. Ay, ala, maturog ka nga rudaan. Ang agpanunot ka anaimbag. Saan ka kuman nga agaramin iti pakasaktan ti asawam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak ko, agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman alukwan ti asawam? Nanang, saan kumapay aday dati pagsaritaan tayo? Nakapsutak. Ala, maturog ka nga rudan. Ang kas nakunakon. Agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman apagladingitan pa'y jay asawam? Oy, nanang, saan kay kuman atumanagari? Maturog ako. Naturugan ti anak ko. Ay, sapay la kuma, tagbalbaliw. Tapno di mo't kaase, dyan nakaanos nga asawa na. Day, bakag. Inyawid mo matan dito'y balay dagiti ubeng. Wen ata kailiw na ka no ti agpasyar ditaw. Kailiw na ka siguro ah. Ayawan gayam. Apay ni Jade, napan ni Jay Parlaur. Impan na ni Dave iti ospital. Saan abo mabati gurigor na. Kan adna nalabas iti kudil na. Nene, apay ngay. Ay, kaano pa yan nagkurigor? Jakam mo. Kaasi mo dya anak ta nga agdandanag kan mga asikaso iti masakit. Ay na, kaasi da adwa ah. Masakit ti maysa, kan agbantay mo ti maysa. Sapay ko ma, tasubadan mo't ni Dave ti kinasingpet ti anak ta. Ay, bareng numakonsensya. Ada nga ta konsensya dayjay. Si Kamat. Adaya mo't tao nga awan konsensya na. Amang ano ni Dave daytan. Na. Iso akasursurun ka. Gayam, kita agman analaing tarupa. Ni, apay gayam. Kasta unay ti panang matmat mo iti rupa. Kit-kitaak no nanayunan ti make-up mo. Ngam saan mat gayam? Apay anaranyag ita ti rupam, ha? Kaslaman, pimintas ka unay. Ah? Ay, kunaknoan niya itayan. Mangrugi ka man ngatan amang rabak. Saan na ka mang rabrabak? Mayat ita ti aura ti rupam. Kastoy saan ikatan ti anyaman asakit tinakam. Lipatan dagiti na palabas kat mga barwanan. Kaya't mo asawan. Awanan sakit, di ta kaunggam. Kaslakastan gayam. Linipat ko amin asakit tinakam ko. Agpayson samatay ko nada, ati ayat kat makapabagtit no maminsan. Ah? Makaparagsak.
Ngam no maminsan mat? Saam, tiitdan na. Pudnot ako nam gayam. Adda agbalin adakas gapukan ayat. Adda met agbalin anasayaat gapukan ayat. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso tigatangak. Sa anak ang mabisin. Awan di kayat ko akanan. Kasano nga rod apumigsaka, no di ka mangan. Mga anak to. Kayat ko pa iti maturog. Uminom ka pa'y nga rod iti imbaga ti doktor nga inumam, tapno saan ka ma-dehydrate. Ano sam nga inuman? Bakit? Agyamanak iti anos mo. Ar-aramidak amin dagitoy, gaputan na sudi ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko, ma. No saan ang nasudi ti impayo ko kan kang ayat. Napakawan kan lakay. Aramidak ka di pa'y dagitoy, no saan ka napakawan? Naggapukan sabat iti ospital Abalayan. Kumusta ni Dave? Ay, nadinggi ka no, Abalayan. Isumot lagayam nga darashes na. Apay nga tamat ang nagdakkel ti tao. Ngam abakan ti kagatla ang tinagbasit alamaw. Awam maangipin da. Awam pa'y tulang da. Ay, saan ko amasong batan dayta, Abalayan? Mabayagan da nga ron iti ospital ano kasta. Ay, nalabit. Nakapsot nga men di anak ko. Kan di na kayat timangan. Na, apay ngay adi na kayat timangan. Nauma ka day nitiin na paoy. Sige. Panawan ka pa'y Abalayan. Sige. Tama pa anak ko, hindi tabalay. Sumbatan nakmatan Elaine. Napudno ti panagayat ko kan ka. Nasudi ti ayat nga edat daton ko kan ka. Mamati ak iti datdaton mo nga ayat, George. Madlaw ko ang nasudi ti panagayat mo. Numamati ka. Apay nga ron, adi nakpela sumbatan. Sumbatan kan, George. Agpaiso ka di tinanggag ko, Elaine. Pudno. Sapay ko matadinak tulukwan. Pulos adi kan tulokwan, Elaine. No kayat mo, agkalay sa adagos. Tap numamati ka, iti idardarirag ko nga ayat. Kalay sa adagos. Aguray tapay mata. Ay ayatan ka unay, Elaine. Kat nakasagana ak amang ikalay sa kan ka. Apa yan, Manong? Nakita ka asumungad. Nakangirsi ka mat. Sapay agmay-maysa ka. Uy, sabadin samot tan Maragsa ka nak. Ta sinong bata nakmatlangan ni Elaine. Sinong batan na ka ni Elaine? Ay, kunaklakit din no anya tinapasamak mo. Ngamin, nakangirsi ka. Ngamawan mo't kadwam. Urayan niya ti ibagbagam dita. Basta, dakamin ka ni Elaine. No kasta, matuloy matlaangan di kayat kong agbalin nga ipag ko. No kayat nalakit di. Agkalay sa kami na dagos. Wen amanong, saan kayo mat nga ubing? Tapno itantan nyo pa'y lang ti kalay sayo? Sigurado, sikat ay maid of honor na. Mapadasak pa'y ti agabay, sakbay asyak ti agbalin a bride. Awan sa pa'y matinagaram kan ka. Di ka man? Apay nga awan ako nam? Kat no awan pa'y imay dito'y balay ang nagaram kan ka. Addan to Nasabat ko ni Abalayan, Carla. Imbaga na adinggi ka naw ti sakit ni Dave. Kinalabit ang mabayagan da nga ron. Iya ospital, no kasta. Di nakanupay kayatan timangan itin na pa, oy. Nauma siguro. Di ka man matabakbakitan. Anya na uma. Masakit iso adi na kayat timagan. Saan anauma? Kun kunaklag mata. Ay, saan na nasaya tarabak na ita? Ay, nabakit. Panunutam mamadagiti sao, akayat mo nga isawang.
Adun tilangan dang agpadpada. Ay, maimbagan tumitlaang at imanugang ta. Ay, kitno kasta ti mapasama kay kinagsayaatan ngay. Makatrabaho dantun adwa. Maimbagan pa'y nga ta. Ay, sus. Di ka man nagsasawi ti kasta. Nang runa no dengdenggan ni Abalayan ken ni Jade. Nagdamagaklaang mait. Ngam saan anasaya at ti kasta sa lutsod mao. Kayat mo ka day. Ano si kati agsakit kat kasta mo ti sa lutsod na ken ka. Ha? Kayat mo! Mabisinak. Ikan na kumaitik. Uri anya laditan amakan. Bakit? Ha? Mabisin kan? Kaya't naasawan, mayatan tiriknam. Sapay ko ma. Nabayag basitan dito gurigor ko kahit. O sige nga ron tamahan kan, bareng pumigsa ka. Uwan bakit? Ikarigatak. Tapno maimbaganak. Masikuranak matan dito ospital. O sige lakay, mangan ka nga rodan. Uwan bakit? Ala, may kan. Mangantan. Nabsugak pa'y. Si kaata di ka nang naan. Itala ang amarik nam tibisin mo. Uwan bakit? Masapol nga umimbagak. Tapno makatrabaho akmatan. Kaasi kamat bakit? Apay ko maakaasi kat sa anak mo't masakit. Naku naktikas ta. Gaputa adon ti sakripisyom para kanyak. Bakit? Kumusta nga tamat ti manugang ta? Ay, di pa nga ta naimbagan. Nagawid na kuman ano na imbagan. Ay, inkaman mo't makidamag kini Abalayan no kasanon ni Dave. Apay no si kantimapan. Ah. Masadutak matama pa ni Jabalayda. Ne, itaman pa'y. Saan ka di at chismis ti paglaingam? Ah, Ay, depende ano anya ti saritaan. oh, no chismis. Naparpatak ka pa'y ngamiti alas 4. Ngam no maipapani ti manugang mau. Kasadut mau. Ha? Ay, imbag, tanakaawid kayon manipod iti ospital. Imbayak ad agos, idinadamag ko nga agda kayon, anak ko. Wala nang. Makapasiko rin ospital. Ay, yaman ka ni Apo, tanaimbagan kan. Ay, napanangay ni Jade. Inawagan da ijay parlor. Apaman na nakasangpot kami, nanang. Ado ka no ti tao ijay kahit. Ala, sapay ko ma, taso papakam ti kinaimbag kan kinasingpet ti asawam. Uwan nanang. Nakaamiris akon. Saan kon aliputan ti asawa? Nasaya at nukasta, anak ko. Ay, maikat mo't siguro ti suron ni Abalayan Berta no makita na anasaya at kan iti anak na. Ikarik nanang. Agbali na kon apagwadan nga ama kan asawa. Nasaya at nukasta. Sumaya at ti panagbyagyaw no saan nyo alalaukan iti linuloko ti panagbyagyaw. Agkidawak manan iti pamakawan kini Jade nanang. Apaman asumangpet. Nabannog ka ka di bakit? Uwan gayam, saan pa imot nga insangpet ni nanang dagiti ubing? Madamdamalaang at dadan. Kaya't ngamin dagiti ubing ti mapan ijay, taado ti bayabas iti arubayan dananang. Bakit? Kaya't ka makasarita. Agsarsarita tamatan. Ada ka din napatag nga ibagam? Napatag-unay ti ibagakan ka. Gapo iti kinasingpet mo. Nga oray, liniputan ka. Nakaamiris ako, bakit? Gapo iti kinasudi ti panagayat ko kan ka. Iso nga inaramid ko ti pagrabangak. Ikan na kumapay iti panahon ko, amang ipakitakan ka, iti kinapudnog. Agbalbaliw akon, bakit? Si kalaangan ti ipamaysak iti biyag ko. Agyaman ak unay, lakay. Mercy?
Kumusta kan? Dave? Sika ka di dayta? Uy, apay anak ko tungkan. Kagap-gapok nga miniti sakit. Karurar ko iti ospital. Itala nga sumra ka kiti trabaho. Kasta ka di. Wen gayam. Kayat ko nga ipadamag kan ka. Nga umadanin ti panagkalay sa damanong ko, kan Elaine. Kasta ka di? Idanon mo man nga rod ti panangkablaaw ko kadakwada. Ha? Kablaawam ida? Saan ang nasakit tinakam mo? Mercy, at dakarbangan ni Elaine nga agragsak. Idanon mo matanti idadawat ko iti pamakawan na. Nakulaapan ti panunot ko iti. Iso ana aramid ko dayjay. Dave, pudno ka di ti mangmangag ko kan ka? Pudno launay. Nakaamiris akon idinagsakitak. Dinak binaybayan ti asawak. Liniputak. Ngam, dinak pulos sinitir. Nasingpet unay ti asawak, Mercy. O sige, dumanon ti panangkablaaw kan ti dadawat mo iti pamakawan kan ni Elaine. Ada ibaga kada kayo, Manong, Elaine. Anya day jay gayam. Iti ipapan ko iti town, nasabat ko ni Dave. Imbaga nga umadanin ti kalay sayo. Kat saan ang nasaktan? Jack ni namnama, akas jay ti imbaga kan reaksyon na. Ne, anya ka dit imbaga, kan reaksyon na ako nam. Kablaawan na kayo kano. Kan agkid-kid daw iti pamakawan kan ka, Elaine. Kuna na laeng daytang agkid daw iti pamakawan. Madlaw ko anapod no iti imbaga na. Inamin na, anak ko laapan ka no ti panunot na. Ngam ita ka no, kat nakaamirisan. Tanasingpet ka no latangamin di asawa na. Si papakawanak kadagiti nakabasol kanyak. Nulakit dumawat iti pamakawan. Bakit? At iti sweldok. No kayat mo. Intayo agpasyar ka dagiti ubing inton bigat. Agpaiso? Ay, aguray ka man. Nagdakil mo tanto yung nyawat mo asweldom? Bakit? Awan naksay iti dayta. Idi, kagudwala ang tititid ko kan ka. Dakil mo't gayam ti sweldom, lakay. Kuha bakit? Uwin, nagpaiso dayta. Gudgudwag idi. Ngam ita, da kayo langan iti anak ta, ti pakaipayan na. Agyaman ak unay, lakay. Agsipod ta pagwadan ka nga asawa. Karbangamit amasubadan, iti kinasingpet. Ken, nasudi nga ayat. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetay wita alawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.